Pan symudwch chi yma, Rhian, beth oedd wedi apelio atoch chi am y tîm yn arbennig? O'n i'n hoffi'r ffaith bod lot o waith i wneud i'r tŷ fy mbrynon i fe. Mewn Hen di. O'n nhw ddim wneud dim byd i'r tŷ ers y 70au. So digon o sgôp dyn ni wedyn i wneud beth o'n i moyn i'r tŷ. Oedd e'n dywyll iawn pan o'n i'n gweld y tŷ ar y dechrau, so ni wedi gwneud lot o bethau i'r tŷ i ddod o golau mewn i'r tŷ. Mae gŵr fi yn licio gweithio gyda structural glass, so fe really oedd y moyn wneud yn agored iawn fel hyn. Eich chi wedi mynd am olwg diwydiannol iawn fan hyn yn y gegin hefyd? O ble mae'r syniadau yna wedi dod? O'n i ddim yn moyn fitted kitchen, so ni wedi casglu pethau dros y blynyddoedd wedyn i roi'r gegin gyda'i gilydd, prynu pethau off eBay. Mae lot o'r celfi yn y gegin yn hen. So mae'r y bwrdd o coesau snooker table, a wedyn concrete ar y ben. Ych chi'n licio pethau sydd wedi cael bywyd arall tam yn amlwg? Ie. Hwn ddolodd yn sylw i fwy na dim byd arall. Mwsog go iawn yw hwnna? Ie, so o'n i'n goffod rhoi dŵr y fe, a mae'n aros yn wyrdd wedyn. Ond mae'r cyfuniad na o hwnna sydd rhywbeth mor organig i'r ffrâm haearn yma yn... Ie, achos mae popeth yn ddiwydiannol, mae'n neis i gael pethau gwyrdd i fel soffno'r popeth lawr wedyn, so mae'r gwyrdd fi'n credu yn gweithio eitha dda. Tu hwnt i'r ford fwyta wedyn, mae ydych chi ardal rhywbeth o lolfa fach arall draw fyna? Wel, fyna fi'n fel arfer yn eistedd, really, just darllen. Ie, mae'n neis bod yn y gegin a wedyn ti'n gallu edrych mas yr ardd fyd.